obrazy takich miejsc, w które rzadko się uczęszcza, w które rzadko się chodzi, rzadko się je ogląda. Może trochę wstydliwe są to miejsca. Są to takie szare zaułki litewskiej prowincji. Ir šios parodos atsiradimas, eksponavimas labai susijęs su knyga, kuri buvo išleista praeitais metais. Ekspozycja tej wystawy jest bardzo związana z książką, która została wydana w poprzednim roku. Ir išleidus knygą mes turėjome tokį visą seriją knygos pristatymų ir pristatydami knygą eksponuodavom kartu ir parodą. Tai buvo pernai toksai knygos pristatymas buvo Alytuje, po to Marijampolėje, po to Druskininkuose ir dabar Suvalkuje. Po wydaniu tej książki mieliśmy kilka wernisaży właśnie książki połączone ze zdjęciami. Pokazywaliśmy to w kilku miastach, w Marijampolu, w Alitusie, w Druskinikach. Stąd pojawił się taki pomysł, żeby właśnie to zawsze ze zdjęciami